Amawaka-waka abafundi kwiUnivesithi zeli bachophela iimviwo zabo zokuphela konyaka kwayisigaba sesibini socimicimi wombane unefuthe elibi kwikamva labo. In order to continue replenishing the emergency generation reserves, Eskom regrets to inform the public that stage 2 load shedding will be extended throughout the weekend until 5 a.m. on Thursday morning. Nomiliselwe nongumfundi waseUnisa uthi uye wanyanzeleka kuba aziyeke phakathi iimviwo zakhe izolo ngenxa yolucimicimi. Yesterday I was writing an exam at 11:30 and then load shedding. Electricity went off, I think around 12. I had to leave here because my laptop doesn't work without it being plugged. So I had to leave where I'm staying now to go and look for electricity. Ucimicimi wombane awungumqobo kuphuhliso loqoqosho lweli kuphela kodwa kwakumqobo kwabo bafuna ukufezekisa amaphupha abo. Abafundi babongoza urhulumente noEskom bancedise ngokuthi xa ngokucima umbane ngeli xesha basabhala iimviwo zabo zokuphela konyaka.